Korallen. Bellen. Hallo? Kom maar, Boukje. Kom. En Yveske. Hey, Reissie. Ja. Korallen. En Bellen. En Silke. En Vera. En Daisy. En Puk. Een heel soort mensen die vragen dat korallen ik drachtig is. Op zich snap ik wel waarom. Maar nee. Ze is net drachtig. She isn't pregnant. She just loves to eat. Ja, ik zou zeggen, dat vind je echt heel eng, hè? Denk we dan. Dan kun je zo beter wat op borstel van. Zij is klaar. En nou is Bellen aan de beurt. Goed zo. Het is nou al eng. Daar. Goed zo, Bellen. Goed zo. Nee. Dit bedoel ik al eng. Goed zo. Nee. Goed zo. Oh. Daar. Oh. Oh. Nee. Goed zo. Daar. Goed zo. Nee. Zo, haha. Goed.
Goed zo. Ja, kijk eens, hè. Ja, dat is alles. Net leuk. Hij is toch heel mooi? Ja, Mark Coralla en Mark van der Bellen. Nou, kom maar. Doei, mam. Maar dat red je er ook wel even voor langs. Coralla en Yvonne. Oh, rustig maar. Rustig. Oh, maar. Oh, Coralla. Goed zo. Oh, stappen. No. Goed zo, braaf.
Let op. Draf. Draf. Nee. And Yveske is watching the cows again. Boukje. Blomke. Rijsie. Blomke en Bella. Hey.